One Planet, 20 Futures, de Podcast vum Nohaltegkeetsrot Lëtzebuerg. Wëllkomm beim Podcast One Planet, 20 Futures, de Podcast vum Nohaltegkeetsrot Lëtzebuerg. Mäin Numm ass Cédric Reichel an ech begleeden Iech duerch déi 20 Episode vun dësem Podcast. Dëst ass de Podcast, dee jiddwerengem vun eis soll hëllefen ze verstoen, wéi Lëtzebuerg ka wierklech nohalteg ginn, fir dass eise Planéit fir eis alleguer duergeet an wéi mer alleguer kënne mat konkreten Aktiounen dozou bäidroen. Hallo. Moien. Jeannot Schroeder, ech stellen Iech kuerz vir mat 3 Wierder an Dir sot mer einfach, wat Iech dozou afält an wat Der nach wëllt ergänzen. Dat ass besonnesch wichteg. Fir d'éischt, Ären Jobtitel momentan ass Circularist bei Progroup. Dann hunn ech fonnt, Dir sidd fréiere Manager bei Dupont. Fréier Dupont Namur, also hautdesdaags Dupont Namur, a Gérant vun Impact Luxembourg. Jo, dat si scho mol 3 Saachen, déi mech professionell beschreiwen. Ergänzend dozou kann ech soen, datt ech och Papp vun zwee Kanner sënn a mech wierklech an der Cause fir d'Nohaltegkeet zënter 15 Joer engagéieren. Als Complément dozou, wéi Der elo grad erwähnt hutt, effektiv Ass mäi Background wierklech en industrielle Background, mengen ech och, deen hëlleft fir mer haut Circularist ze sënn, well ech mengen, dat ech verstinn, wéi d'Industrie funktionéiert, wat hir Imperative sënn, wat hir Contraintë sënn, wat hir Opportunitéite sënn, an op där anerer Säit bäi Progroup dann och d'Méiglechkeet hat, mech fir de Bau ze interesséieren an dann ebe bei Positive Impact och kënnen strategesch op nationalem Niveau bei verschiddenen Dossiere matzeschaffen. Déi hëllefen haut och eis nei Gesetzer ze definéieren, wéi zum Beispill d'Null-Offall-Strategie oder um Rifkin-Prozess, wou ech mech ëm de Pilier Circular Economy gekëmmert hunn. Circular Economy, d'Stéchwuert. Kënnt Der eis dat definéieren? Well et gëtt vill vu Kreeslafwirtschaft och zu Lëtzebuerg geschwat, mee wat genau soll dat dann bedeiten? Also fir Leit, déi sech wëlle genau kucken an de genaue Langage iwwerhuelen, déi hu besser, déi kucken an der ISO-Norm erëm, well dat ass haut déi grout Nouvelle. Haut gëtt et eng ISO-Norm, dat ass 59010, do gëtt am Fong och genau definéiert, wat Circular Economy ass. Ech komme elo net genau op déi Definitioun zréck, ech adresséiere léiwer, wourëms dat et mir am Prinzip geet. An am Prinzip geet et drëm, dat mer eng Circular Economy esou definéieren, dat mer eis mat de Ressourcen esou ëmginn an e Businessmodell opbauen, eng Ekonomie opbauen, well dat ass dat Wuert Ekonomie, wat oft vergeess gëtt, dat mer en ekonomesche Modell opbauen, wou mer d'Ressourcen an déi Produiten, déi mer domat maachen, esou laang wéi méiglech, esou gutt wéi méiglech notzen an herno am Design dofir suergen, dat déi Produkter keen Offall méi ginn, soudatt mer an Zukunft am Fong geholl dat Wuert Offall net méi benotzen, mee just nach vu Ressourcë schwätzen, déi mer a verschiddene Kreesleef notzen. An dat Ganzt ëmmer mat der Iddi, fir positiven Impakt ze generéieren. Verstinn ech domadder, dass mer dat momentan definitiv nach net hunn? Definitiv net. Da sinn ech och elo scho bei menger éischter grousser Fro, Wat ass dann Är Zukunftsvisioun? Fir wat stitt Dir? Ech sti genau dofir, dat mer an 2050, wann ech an engem Saz muss resüméieren, 2050 gëtt et dat Wuert Offall net méi. Dat Wuert Offall soll gestrach ginn aus eiser Aart ze liewen. Ganz genau. Well mer net méi wëssen, dat et Offall gëtt. Dat heescht, mir schwätzen nach just vu Ressourcen a Ressourcen notzen an d'ganz Offallwirtschaft, esou wéi mer se haut kennen, déi ass verschwonnen. Genau. Wann ee iwwer e bëssen iwwer Kreeslafwirtschaft recherchéiert, da kënnt ee ganz schnell op déi berühmte 5 R'en. Vläicht kënnt Der eis kuerz definéieren, wéi déi 5 R'e meeschtens definéiert ginn. Ech weess, dass do verschidde Verben verschidde Bedeitungen hunn a wéi Der och zu deem Konzept stitt. Jo, et ginn der 5, et ginn Leit, déi hunn der 7, et gi Leit, déi hunn der 9. Effektiv, do ginn et e ganz Koup Definitiounen. Wéi gesot, et geet mir drëm, datt mer d'Ressourcen esou laang wéi méiglech, esou gutt wéi méiglech notzen. An ier mer iwwert den R schwätzen, ass een R, dee mir ganz wichteg ass, dat ass de Redesign oder Rethink. Dat ass deen alleréischten. Wéi gi mer mat de Saachen ëm? Wéi concipéiere mer d'Saachen? Well haut maache mer eis am Ufank, wa mer eng Saach concipéieren, e Produit designen oder e Projet designen, Maache mer eis am Fong geholl ganz wéineg Gedanken, wat maache mer dann zum Schluss domat. Dat heescht, deen éischten Usaz, wann ee wëllt circular denken, ass, sech am Ufank vun engem Projet d'Fro stellen, a wat geschitt dann zum Schluss? An dat ass schonn déi gréissten Erausforderung, wann een dat mécht. Fir elo awer konkret op Är aner Froen ze äntwerten, dann hu mer deen éischten, wann een e Produit huet, dat ass den R fir de Repair. dat mer Saache kënne flécken. Den aneren R, dee wichteg ass, dat ass de Reuse. Dat ass, dat mer d'Saachen net ewechgeheien, mee am Fong geholl esou laang wéi méiglech notzen. Wann ech se net méi ka gebrauchen, da gëtt et vläicht nach en aneren, dee se ka gebrauchen, amplaz se ewechzegeheien. Da si mer scho bäi 3. Da gëtt et nach de Remanufacturing. Dat ass, wa mer. d'Saachen zréckschécke bei de Produzent, dee se dann erëm rekonditionéiert, oder et kann ee Remanufacturing soen op Englesch, oder Rekonditionéierung op Lëtzebuergesch. Wat heescht dat? Dat heescht, dat Produkt geet zréck bei de Produzent, dee mécht eng Remise en état, esou dat et am Fong geholl als neiwäertegt Produkt verkaaft gëtt. Dat gëtt et haut zum Beispill bei grousse Maschinne fir am Bau oder och bei der Résonance magnétique nucléaire, wou ganz héichwäerteg Geräter sinn, wou et wierklech dowäert ass, déi nach eng Kéier an d'Rei ze setzen a rëm en Circulatioun ze setzen. An da gëtt et dee leschten, vun deem auch all Mënsch schwätzt, dat ass den R fir Recycling, woubäi ech awer muss dobäi soen, esou wéi mir en haut definéieren, ass dat kee Recycling, wéi en an der Circular Economy definéiert ass, well 90 Prozent vun deem Recycling, dee mir haut maachen, ass en Downcycling. Wat heescht dat? Dat ass e qualitativ schlechte Recycling. Dat heescht, mir bréngen et net fäerdeg, rëm Produkter vun der selwechter Qualitéit wéi initial draus ze maachen, mee Produkter vun enger schlechter Qualitéit. Da gewanne mer een Zyklus. Dat ass net schlecht, dat ass besser wéi näischt, mee dat ass nach wäit ewech vun engem Circular Economy. Wann ech Iech richteg nogelauschtert hunn, dann ass souzesoen de Problem, dee mer momentan hunn, ass, dass mer praktesch Saache bauen, déi guer net kënnen de ganze Kreeslaf maachen. Genau. Mir sinn haut an enger Iwwerleeung gefongen, wou mer eis vill Gedanke maachen iwwer, wat sinn d'Besoine vum Client, wéi kënne mer bëlleg produzéieren. Grad elo, wou d'Inflatioun erëm ugestigen ass, ass ganz, ganz vill Fokus un Low Cost, wéi kann ech bëlleg produzéieren, wat sécher wichteg ass. An da verkafe mer d'Produkter. A wat dann zum Schluss passéiert, dat ass am Fong geholl weder dem Produzent nach dem Konsument säi Problem, mee dat ass der Gesellschaft säi Problem. Ech hu gelies, dass eben och oft den éischten R als Refuse bezeechent gëtt, also praktesch, et geet jo bei den R'en och ëm Kafentscheedungen, an dass ee vläicht sech mol soll de Gedanke maachen, ob een iwwerhaapt braucht. Ass dat op enger héi grousser Skala wierklech e wichtege Gedanken oder sot Der, dass dat eigentlech eng och eng en Nischegedanken ass? Dat ass sécher keen Nischegedanken, mee dat ass een, wann ee vu systemescher Ännerung schwätzt, ass dat ee vun enger perséinlecher Décisioun. Natierlech ass et esou, wa mir Saachen net maachen, da brauche mer och keng Ressourcen dofir. Also dat ass evident. Mee, an dat huet och de Covid gewisen, wann ee sech de Covid ukuckt, dann ass dat déi eenzeg Zäit, wou mer am Fong geholl manner Ressourcë verbraucht hunn. Wann een déi lescht 50 Joer kuckt, da gesäit een dat wierklech an den Daten. Mee iwwerlee dech mol, wat dat wirtschaftlech kascht huet. Dat heescht, wa mir alleguerte Refuse man, huet dat wirtschaftlech a sozial Konsequenzen, déi enorm sënn an déi dozou féieren, esou wéi eise lineäre System haut opgebaut ass, dat mer alleguerten dozou gepusht ginn, ze consomméieren, well mer net wëllen, dat eis Wirtschaft stoe bleift. Dofir sinn ech der Meenung, dat dat Refuse, an dovun hunn ech en och ewechgelooss, sinn ech wierklech der Meenung, dat dat systemisch net wäert funktionéieren, well eis Systemer haut net prett sinn, fir mat manner Consommatioun eens ze ginn. De kritesche Geescht. Lëtzebuerg däerf säi PIB net riskéieren, well eise wirtschaftleche Modell ass dovun ofhängeg, dass eise PIB staark ass an och nach wiisst. Wat sot Der dozou? Dat ass, esou wéi de System haut opgebaut ass, menger Ansicht no keng falsch Ausso, mee dat esou wéi de System haut opgebaut ass. Dofir mengen ech, däerfe mer dat net als Paradigma huelen, fir eise System net a Fro ze stellen an e System opzebauen, dee manner vum PIB ofhängeg ass an dee manner un de Wuesstum gebonnen ass. An ech menge mir mussen dat maachen, fir dat mer kënne ewechkomme vun deem absolute Bedarf, datt eis Wirtschaft wiisst. An ee vun deenen Indicateuren, déi ech mer kënnt virstellen, fir och e sozialen Débat an der Gesellschaft iwwert de PIB ze féieren, dat ass, datt ee sech seet, Majo, kënne mer de PIB net emol andeelen a Suen, déi mer ausginn, déi positiv Impakter generéieren, a Suen, déi mer ausginn, déi nëmmen negativ Impakter generéieren. Ech ginn Iech e Beispill, Wa mer PIB, wann Dir elo e schwéieren Accident huet, da musst Dir gefleegt ginn, da kascht dat ganz vill Suen. Elo kann ee soen, dat Heelen, dat ass e positiven Impakt. Et kann een awer och soen, dat wat zu deem Accident gefouert huet, dat sënn negativ Konsequenzen, dat ass negative PIB. Beispill, Zocker consomméieren, vill Zocker consomméieren huet net vill positiven Impakt, generéiert awer massiv gesondheetlech negativ Konsequenzen. Firwat Maache mer et dann net esou, dat den Zockerkonsum an all déi Suen, déi mer domat generéieren, als negative PIB klasséiert ginn an alles, wat awer elo éischter an déi gesond Richtung geet, wéi nohalteg Landwirtschaft oder gesond Liewensmëttel, Dat mer dat an déi Kategorie positive PIB ginn. Dat dat keng einfach Diskussioun ass, dat ass honnertprozenteg richtig, mä ech mengen awer, et giff probéieren, wat mer alleguerte wëllen, qualitative Wuesstum mol mat engem Indicateur ze beleeën, dat mer dann och endlech kënne soen, Maache mer da lo qualitative Wuesstum oder maache mer kee qualitative? D'Fro vum Nohaltegkeetsrot. Wéi kann d'Économie circulaire zu der Reduktioun vun CO2 zu Lëtzebuerg bäidroen, ouni dass eis Economie geschwächt gëtt? Do ass fir mech d'Äntwert d'Innovatioun an eben iwwert d'Contraintes ewechdenken an esouwäit ze gesinn, dat wa mir als Lëtzebuerger Land d'Innovatioun emgräifen, opgräifen, dann ass eng Circular Economy eng Opportunitéit. An ech hätt och gären, datt mer dat esou kucken, datt d'Circular Economy eng Opportunitéit ass, well wat sécher ass, mir sënn amgaang eis Ressourcen op dëser Welt ze verbrauchen. Dat heescht, wann s de als Wirtschaft prett bass, fir mat manner Ressourcen ze funktionéieren, da bass de menger Ansicht no resilient fir d'Zukunft. Wat ass de Lien zwëschent Ressourcëverbrauch an Empreinte carbone? Deen ass relativ einfach, Wann der manner Ressourcë verbraucht, da braucht Der och manner Ressourcë fir déi Ressourcen aus dem Buedem ze huelen, ze verschaffen an iwwerhaapt hierzestellen. Typescherweis, wann Der Aluminium huelt oder d'Metaller, da brauch ee bis zu 30 Prozent manner Energie, wann ee se recycléiert, par rapport zu der Extraktioun an eppes frësch maachen. Dat heescht, wa mer giffe konsequent op 100 Prozent Recycling goen, Am positive Sënn, also Cycling vu Ressourcen, bräicht ee bis zu 30 Prozent manner Energie an deem Deel. Wa mer Saache giffen deelen, partagéieren, da brauche mer se och net ze produzéieren. Déi mer net ze produzéieren, déi mer mussen deelen, och do gewanne mer dann an Accessibilitéit un de Produit, ouni dat mer se all Kéiers mussen hierstellen. Dir gesitt also, dat déi Logike vun enger Circular Economy, wa mer déi applizéieren, déi hunn en direkte Corollaire op d'Empreinte carbone, an dofir mengen ech, datt dat déi zwou zesummen an déi richteg Richtung ginn. Dann, fir zréckzekommen, Ass et eng Begrenzung fir d'Lëtzebuerger Land? Wéi gesot, nee, ech gesinn et als eng Opportunitéit, wa mir als Land et als Opportunitéit gesinn an d'Innovatiounen ënnerstëtzen. Ech kommen zeréck bei d'Kreeslafwirtschaft. Dir hutt gesot, dass se momentan nach net eben de Circuit ganz funktionéiert. An e Beispill, wat, mat deem vill Leit eppes kënnen ufänken, ass jo, d'Leit trenne Plastik a si wëssen awer eigentlech, dass aus enger Plastiksfläsch, déi se ewechgeheien, net erëm eng nei Plastiksfläsch entsteet. Dat heescht, et ass en Downcycling, wéi Der gesot hutt. Wat misst da geschéien, fir dass praktesch dee Kreeslaf funktionéiert? Also fir datt de Kreeslaf funktionéiert, wéi gesot, läit d'Äntwert an der Conceptioun vum Produit. An d'Plastiken sënn eng eng fantastesche Produit, contrairement zu deem wat ëmmer gesot gëtt oder wou se verdammt ginn. Plastik huet d'Méiglechkeete fir kënnen héichwäerteg recycléiert ze ginn. Dat nennt een dann Décomposition chimique an net Recyclage thermique, wéi mer en haut maachen, well deen ass méi bëllig. Dat heescht, doduerch dat mer am Fong geholl de Plastik esou bëllig ass, gëtt en net richteg recycléiert, well et sech net rentéiert. Wann e vill méi deier wär, da giff de Kreeslaf opgebaut ginn. A bei de Plastiksfläsche gesäit een dat, do ass elo e Push och vun de Leit, déi soen, mir hätten dat gären, wou een elo ufänkt ëmmer méi, wou een dat ëmmer méi gesäit kommen, dat am Fong geholl och Fläschen erëm zu Fläsche ginn. Wat do wichteg ass, ass dat d'Fläschen net gemëscht gi mat iergendwelch anere Produiten. An do komme mer da bei d'Wäertegkeet vun de Ressourcen. Haut maache mer dat alles an Valorlux-Tut, do ginn dann d'Fläschen erëm rausgeholl, well et sech rentéiert. Dat heescht, bei de Fläschen, do gesäit een an de leschte 5 Joer wierklech eng Evolutioun hin zu eng Fläsch gëtt erëm eng Fläsch. Natierlech gëtt och ëmmer en Deel a Fasere verschafft, fir Polären draus ze maachen. Mee et gesäit een awer, dat deen Deel, deen zréck an d'Fläsche geet, an d'Lut geet, wat relativ interessant ass, fir dat ze gesinn. Mee par contre, wa mer iwwer all déi aner Plastike schwätzen, do si mer nach ganz, ganz, ganz wäit ewech. An do gëtt es leider nach ëmmer vill verbrannt, well en an der Conceptioun net gemaach ginn ass, fir recycléiert ze ginn. Wann ech dat richteg verstan hunn, ass och den Haaptproblem, ob, oder d'Haaptfro, ob eppes weiderverschafft gëtt oder net, ëmmer d'Wirtschaftlechkeet. Dat gëllt jo dann ebe fir déi grouss Maschinnen, wou Der sot, firwat gëtt déi eng reparéiert oder refurbished an déi aner net. Dat huet jo domat ze dinn, datt wahrscheinlech verschidden Apparater esou bëlleg sinn, datt et den Opwand net wäert ass. Genau, do si mer da bei der Logik vun der Circular Economy. Also déi Leit, déi mech kennen, déi wëssen dat, ech probéieren ëmmer ganz staark fir den ekonomeschen Deel ze schwätzen. Ze vill Leit, déi schwätzen iwwer Zirkularitéit, schwätzen awer net iwwer den ekonomeschen Deel. Mee et ass e Systemsännerung, wou et drëms geet, d'Wäertegkeet vun eise Produkter erëm hierzestellen. Fakten, Fakten, Fakten! Dir hutt eis bestëmmt och zu deem Thema e Fakt matbruet. Wat ass souzesoen déi eng Zuel, déi mer onbedéngt sollen am Kapp behalen, wa mer iwwer Äert Thema nodenken? 7,2. 7,2, firwat? 7,2 ass nom leschte Rapport vun der Circle Economy. wat eng Fondatioun an Holland ass, déi sech och mat dem Thema Circular Economy beschäftigt. Déi hunn an hirem Rapport 2023 analyséiere se d'Flëss vu Materialstréim ronderëm d'ganz Welt. A wa se déi Flëss analyséiert hunn, hu se festgestallt, dat just 7,2 Prozent vun de Ressourcen nach eng Kéier gebraucht ginn. Dat heescht, all de Rescht geet entweder an de Stock, wéi an Haiser, oder gëtt ewechgehäit oder verbrannt. Mir sënn also bei 7,2. A just pour la petite histoire, wéi se ugefongen hu mat deem Rapport 2018, ware mer bei 9. Dat heescht, elo schwätzt all Mënsch vun der Circular Economy, mee wa mer d'Fakte kucken, gëtt eis Welt nach ëmmer méi linear an ëmmer manner kreeslaffäeg. Bësse provokativ Fro, Ginn et da Beräicher, wou Dir sot, eigentlech bis 2050 misst alles zirkulär funktionéieren, mee ginn et da Beräicher, bei deenen ee seet, do ginn et low hanging fruits an aner Beräicher, wou et wierklech vill méi opwenneg ass, do de System z'änneren? Natierlech ginn et Beräicher, wou et scho leeft. Also wann ech kucken, an Däitschland gëtt et Consignatioun op Fläschen. Do ginn déi Fläschen net direkt verschreddert, ewechgehäit, mee do gi se mol fir d'éischt, och Plastiksfläschen, 7, 8, 9, 20 mol benotzt, ier se ewechgehäit ginn. Firwat hu mir dat zu Lëtzebuerg net méi mat eisen Wäifläschen? Firwat hu mir dat opgehalen? Mir haten e System vun der Consignatioun hei zu Lëtzebuerg. Beim Eisen hu mir zu Lëtzebuerg eng Industrie, déi nach just mat 100 Prozent Recyclage funktionéiert. Firwat kënne mer dat net ausweiten? Den Aluminiumrecyclage fënnt och hei zu Lëtzebuerg statt. Dat heescht, Dir gesitt also, et ginn e ganz Koup Secteuren, wou et schonn do ass, wou mer et guer net hannerfroen. An da ginn et Secteuren, wou mer wierklech mussen eis Gewunnechten änneren, wou mer musse ewechkommen, dat mer soen, mir kreéieren an just du Bien-être doduerch, dat mer Saache kafen a besëtzen. An do hu mer nach ganz vill ze dinn. Dat ass alles, wat doheem an eisem Haushalt ass, all déi Maschinnen, déi mer hunn doheem. Do si mer gewinnt, eng Buermaschinn ze kafen, obwuel mer se nëmmen zwou Minutten d'Joer brauchen, menge mer awer, mir missten se kafen. Da kënnen déi meescht Leit mol nach iwwerleeën, Wou läit da meng Buermaschinn a wat fir eng Faarf huet se dann, wa se sech wëlle mol doriwwer Gedanke maachen. Mee där Saachen hu mer ganz vill. An do en Ëmdenken hinzekréien, Dat ass eppes, wat laang dauert, well do muss mer och d'Infrastruktur kreéieren, fir dat ze maachen. Well do kann een net van de Leit verlaangen, dat wa se eng Buermaschinn brauchen, dat se sech eng hallef Stonn an den Auto setzen, iergendwou hinfueren, eng Buermaschinn léinen, zréckfueren eng hallef Stonn, e Lach buere vun dräi Minutten an dann dat selwecht nach eng Kéier maachen. Well dann ass dat Lach buere vun dräi Minutte kascht zwou Stonnen. Dat mécht keen. Dat heescht, déi ganz Logistik, fir d'Accessibilitéit vun deene Produiten ze maachen, do hu mir als Land, och als Stat eng rise Verpflichtung, fir déi Infrastrukturen en place ze setzen. An dat ass am Fong geholl dat, wat spannend ass, well déi Systemer kënnen nëmme funktionéieren, wa se am Ufank ënnerstëtzt ginn, well mir hunn haut e System, wou natierlech all Mënsch alles huet. Dat heescht, fir datt déi Systemer rentabel funktionéieren, brauchs de eng gewëss Unzuel vu Clienten. An dat kann am Ufank net funktionéieren. An do musse mir als Gesellschaft bereet sinn, esou Transitiounen ze begleeden. An dat heescht och ekonomesch ze ze ënnerstëtzen, entweder andeem mer dat anert penaliséieren, wou ech net weess, ob mer dat wëllen, mee dann awer op där anerer Säit d'Transitioun ënnerstëtzen, fir datt mer dee Wiessel do stattfënnt. Genau, well dat wär meng nächst Fro gewiescht, Wivill vun deem Prozess ass privat a wivill ass systemesch? Also däerf een déi eenzel Persoun, däerf een hir esou vill Verantwortung ginn, datt si responsabel ass fir de System oder net? An do ass meng Fro, Wéi gesitt Der do de Pourcentage? Wivill ass do individuell eigentlech méiglech? Also all Euro, dee mir ausginn, ass eng Décisioun, déi mer huelen. Dat heescht, d'Verantwortung läit ëmmer bei eis alleguerten, déi mer d'Suen ausginn. Firwat gi mir eis Suen aus? Wou geet deen Euro hin? Wat geschitt domat? Gëtt dat en Offall? Gëtt et keen? Dat wëll net heeschen, dat ech muss de Refuse maachen, mee dat ass einfach sech emol bewosst ginn, Kafen ech elo dee bëllegsten, ech weess net wat, an e läit doheem erëm? Oder soen ech mer, nee, ech kafe vläicht eppes Héichwäerteges an ech deelen et mat mengem Noper an ech organiséieren mech mol esou am klenge Krees oder mat mengem Schwoer oder mat menger Famill, wat och ëmmer, an ech organiséiere mech am klenge Krees an ech hunn awer eppes méi Héichwäerteges kaaft. Dat ass eng Fro, déi ee sech muss stellen. Dat ass eng perséinlech Verantwortung. Mä ech mengen, datt mer eis haut als Stat och vill ze einfach maachen, well och de Stat gëtt vill Suen aus. An d'Fro ass, Wéi vill Sue gi mer aus, fir de lineäre Modell ze ënnerstëtzen, a wéi vill Sue gi mer aus, fir de Wiessel ze ënnerstëtzen? A mir brauchen nei Infrastrukturen, wéi dat Beispill, wat ech elo gesot hunn. Dofir brauche mir nei Infrastrukturen, an dat ass d'Verantwortung vum Stat, vun de Gemengen, fir déi Infrastrukturen ze kreéieren. Top Flop. Wat wëllt Där zur Kreeslafwirtschaft net méi héieren? Local economy is a circular economy. Ech kann et net méi héieren. Dass alles lokal praktesch d'Léisung ass? Ja. Ech kann et net méi héieren, dat mer dat ëmmer soen. Well dat ass d'Excuse, fir dat mer näischt do musse man. Ech héieren dat permanent, Jo, mä ech hunn et awer lokal kaaft. An den Transport, dat ass esou vill impactant am CO2, also mir musse lokal akafen, dat ass d'Léisung vun eisem Problem. Ech kann Iech just eent soen, Wann lokal Misär gemaach gëtt, fir net ze soen, fir net en anert Wuert ze benotzen, wann e schlecht Produkt lokal produzéiert gëtt, dann ass et mir ganz egal, ob et lokal ass oder net, et ass nach ëmmer e schlecht Produkt. An e Produkt, wat designéiert ass, fir ewechgehäit ze ginn, dann ass et mer och egal, ob et lokal produzéiert ass oder net, dann ass et e schlecht Produkt. E Produkt, wat aus der konventioneller Landwirtschaft kënnt, wat mat massive Pestizide gemaach ginn ass a wat lokal produzéiert ass, ass nach ëmmer kee gutt Produkt fir an d'Zukunft ze kucken. Dofir kann ech et net méi héieren, wann ee mer seet, jo, d'Lokalekonomie ass en Deel vun der Circular Economy. Nee, et ass en Deel vun der Circular Economy, wann déi lokal Léisung en Deel vun der Circular Economy ass, mä net einfach well et lokal ass, ass et circular. Är Zukunftsvisioun war, datt 2050 alles an der Kreeslafwirtschaft ass, datt et, virun allem hutt Der gesot, datt et d'Wuert Offall net méi wäert ginn. Wat muss mer elo maachen, fir datt mer Är Zukunftsvisioun kënne realiséieren? Dofir mengen ech, ech hat virdrun d'Infrastrukturen ugeschwat, d'Innovatioun ënnerstëtzen, fir datt mer den Design richteg kréien, hate mer och schonn ugeschwat. An den Infrastrukturen hu mer elo en neit Offallgesetz, wat zum Beispill seet, eis Recyclingzentren heeschen an Zukunft net méi Recyclingzentren, mee Ressourcenzentrum. Dat ass en éischte Schratt am Sproochgebrauch, fir emol eng Wäertegkeet un déi Produkter ze ginn an net méi Offall, well wee wee schafft scho gäre mat Offall? Dat heescht, déi Wäertegkeet mol iwwerhaapt ze verankeren an der Begrëfflechkeet, dat ass en éischte Saach. Mee do hannendrun Solle mer dann och d'Aufgabe vun deene Ressourcenzentren änneren? Dat sollte fir mech Reverse Logistics Zentre ginn. Dat heescht, esou wéi mer haut Amazon e Logistikzentrum huet fir Saachen ze verdeelen, mussen eis Ressourcenzentrum genau dat nämmlecht ginn, fir d'Saachen erëm zréckzekréie bei d'Entreprisen. Mir bréngen et haut fäerdeg, dat Der kënnt eng Schrauf bestellen, déi aus China kënnt a bei Iech heem geliwwert gëtt. Wann Dir wëllt e Gerät zréckschécken un e Produzent, dann ass dat quasi onméiglech, beziehungsweis kascht dat 50, 60, 70 Euro fir dat zréckzeschécken. Do ass e systemesche Feeler. Dat ass eng Aufgab vum Staat, fir dat ze maachen. Och dat wär eng ganz wichteg Aufgab, menger Ansicht no, déi Reverse Logistik. Méi fundamental, an do ass de Lëtzebuerger Staat och schonn engagéiert, fir dat ze maachen, eng Circular Economy wäert eng Datenekonomie sënn. Et geet net anescht. Wa mer Saache wëllen deelen, da musse mer wëssen, ween et hat, wien huet et ginn, a wat fir engem Zoustand kréien ech et zréck. Mir mussen déi ganz Prozesser organiséieren. Ass Zur Verfügung, kann ech et siche goen. Dat sinn alles Daten, déi do ronderëm geréieren. Mee och méi fundamental, wann ech wëll Offall, eng Aart a Weis fir Offall ze definéieren, dat ass e Produkt ouni Daten. Ech hei iergendeppes hunn, wann Der eppes Neies kaaft, da kritt Der eng Fiche derbäi, do steet dann Saachen drop oder Saache stinn net drop, mee Dir wësst, wat Der kaaft. Wann Der an de Ressourcenzentrum eppes siche gitt, do ass keng Fiche méi dobäi, do ass keng Date méi dobäi, dann ass et näischt méi wäert. Dat heescht, Circular Economy, wa mer vun der Wäertegkeet vun de Produkter schwätzen, wäert eng Datenekonomie ginn. An do gëtt et déi Lëtzebuerger Initiativ vum Product Circularity Data Sheet, déi ech mat initiéiert hunn 2018, wou de Lëtzebuerger Staat gesot huet, dat ass eng flott Démarche, déi de Ministère de l'Économie iwwerhollt huet, wou haut Terra Matters sech drëms këmmert. An do, mengen ech, kënne mir als Lëtzebuerger Land eng ganz wichteg Roll spillen, wou mir dann hëllefen de Betriber, besser Daten ze kreéieren iwwer hir Produkter, déi se hierstellen, de Konsument besser ze informéieren iwwer wat sënn dann déi zirkulär Eegenschafte vun deene Produkter, déi gemaach hunn, a sécherzestellen, dat déi Produkter hir Dateblieder behalen, wann ech esou wëll, dat een ëmmer erëm kann op déi Dateblieder zréckgräife bis zum Schluss. An do huet de Lëtzebuerger Staat elo d'Organisatioun Terra Matters kreéiert, déi sech genau dodrëms këmmert, déi dann de PCDS, sou heescht dat, Product Circularity Data Sheet, déi déi Initiativ elo no vir dreift. An ech mengen, dat wär eng ganz flott Saach, wa mer géife elo mol ganz konkret déi Saache man. Ech hat gelies bei der Virbereedung zu dësem Episod de schéine Saz, Waste doesn't exist, it's a design flaw. Also op Lëtzebuergesch, dass eigentlech et et Knascht, Dreck net gëtt, oder eben och Waste, Müll, dass et dat net gëtt, mee dass et praktesch e Feeler am System ass, dass et dat iwwerhaapt gëtt. Zum Ofschloss vun dësem Episod géif ech Iech da froen, Wat ass elo den éischte Schrëtt, dee mer maachen, wann ech elo erausginn an ech wëll dat elo ëmsetzen, déi Kreeslafwirtschaft? Well ech mengen, déi meescht Leit sinn eigentlech, hu gutt Intentiounen an déi meescht Leit wëllen och eigentlech sech selbstwierksam fillen, dass se, dass se och sech op d'Zukunft virbereeden. Wat ass elo den éischte Schrëtt, deen ee misst maachen? Vläicht och e reng kognitive Schrëtt? Also dat alleréischt ass, dat ass dat, wat ech elo grad scho e bëssen ugeschwat hunn, dat ass einfach, all Euro, dee mir ausginn, ass eng Décisioun. Dat heescht, eleng bei all Dépense, déi ee mécht, sech eng Kéier d'Fro stellen, okay, Ech kafe lo séier e Bréitche, mä muss dat, wéi ass dat verpaakt? Ech kafe menger Fra e Buggi Bloumen. Ok, muss dee lo nach den Zellophan do ronderëm maachen oder kann ech soen, nee, hal du deen Zellophan? Well wa mir esou Saache maachen als Konsumenten, domat sende mir e Message un d'Industrie. Dat heescht, wa mir Saache wëlle geännert hunn, de Marché produzéiert näischt, wat mir net wëllen. Soulaang mir déi Froen awer net stellen, wäert et net änneren. Ech ginn lech en anert Beispill, Et gëtt en elektronescht Gerät kafen, et gëtt elo eng europäesch Direktiv, déi de Right to Repair revendiquéiert. Da stellen ech all Nolauschterer d'Fro, Wéini hutt en dann déi leschte Kéier, wéi en elektronescht Gerät kaaft hutt, de Verkeefer oder d'Verkeeferin gefrot, Kann ech dat heite flécken? Wéi geet dat, fir dat ze flécken? Eleng nëmmen déi Fro stellen ass e wichtege Message. Ech gi vill Formatiounen an ech mierken dat d'Leit, a Frankräich zum Beispill, do gëtt et den Indice de réparabilité scho laang, da weess d'Hallschent vun de Leit mol net, dat et e gëtt. Si froen dat dann och net am Geschäft. Wann et net gefrot gëtt am Geschäft vun eis als Konsument, da wësst Der, wéi d'Industrie reagéiert. Da seet d'Industrie mat Recht, Dat do ass eng Reglementatioun, déi wëllt keen. Déi ass zwar gutt gemengt, mee et ass just eng Contrainte, mee am Endeffekt interesséiert et keen. Da wäert och keen Industriellen eppes maachen, fir sech domat ze differenzéiere par rapport zu senger Konkurrenz, mee e wäert just de legale Minimum respektéieren. Dir gesitt also, mir kënne ganz konkret mat ganz ville Saachen eppes maachen. Mir mussen, wéi gesot, bei all Euro, dee mer ausginn, eis d'Fro stellen, Firwat ginn ech deen Euro aus? Sou villmools Merci. Dem Jeannot Schroeder seng Haaptaussoe sinn, Seng Visioun ass, datt 2050 et d'Wuert Offall net méi gëtt an datt 2050 Circular Economy déi eenzeg Economy ass, déi et nach gëtt. Dozou gehéiert och e systemesche Wandel. De Staat huet d'Verantwortung duerfir och déi richteg Infrastruktur ze stellen a sech och zu deem Wee ze bekennen an alles anzesetzen, fir datt och d'Wirtschaft eigentlech dovu profitéiert, fir datt et eng Chance ass, zirkulär ze denken. An awer och mir als Individuen hunn eng Verantwortung. Bei all Kafentscheedung, déi mer treffen, treffe mer eigentlech eng Entscheedung fir d'Zukunft, well mer der Wirtschaft domat eng Incentive ginn, ze soen, Dat ass mer eppes wäert, dat ass mer meng Sue wäert an dat ass mer et net wäert. Ech soe Merci. Merci och. Wann der keen Episod verpasse wëllt, dann abonnéiert eise Podcast einfach op alle gängege Plattformen a follegt eis och op Instagram, Facebook an op LinkedIn. Commentairen zum Podcast kënnt der iwwer eng Mailadress eraginn. Merci fir d'Nolauschteren an denkt drun, One Planet, 20 Futures, d'Zukunft ass elo!